Sosok Ansel Prince, rapper cilik yang berhasil membuat Reza Arab kagum karena aksi rapper lagu King of Tell di panggung Indonesia's Got Talent. Diketahui jika sosok Ansel Prince menjadi sorotan lantaran tampil di ajang Indonesia's Got Talent sebagai rapper cilik. Bahkan penampilan Ansel Prince yang ngerap lagu King of Tell berhasil buat Reza Arab kagum saat di panggung Indonesia's Got Talent. Dilansir dari akun Instagram @gottalented mengunggah sebuah video yang memperlihatkan sosok Ansel Prince buat Reza Arab kagum karena ngerap lagu King of Tell di panggung Indonesia's Got Talent. Selasa 30 Agustus 2022. Ansel Prince merupakan sosok rapper cilik yang masih berusia 9 tahun, kelahiran 29 April 2013 silam. Rapper cilik asal Magelang, Jawa Tengah ini baru saja menjadi sorotan publik lantaran berhasil tampil dengan gerak lagu King of Tell di panggung Indonesia's Got Talent. Bahkan saat itu Ansel Prince membuat sosok juri Reza Arab merasa kagum karena penampilannya. Ansel sendiri diketahui memiliki penampilan yang khas dengan dandanan bak rapper ternama. Ia kerap tampil dengan baju oversize, bahkan dilengkapi topi dan kacamatanya. Serta tak ketinggalan sepatu sneakers tinggi yang membuat Ansel Prince semakin keren. Selain itu, sebelum dikenal sebagai peserta Indonesia's Got Talent, Ansel sudah cukup dikenal di kota Surabaya, Solo, dan sekitarnya. Ansel Prince pernah tampil dengan menyanyikan sebanyak 6 lagu saat menghibur pengunjung di Jalan Tunjungan, Surabaya, Jawa Timur, Sabtu 18 Desember 2021. Saat itu juga Ansel Prince yang didampingi keluarganya tersebut mengunjungi sejumlah taman kota di beberapa kota besar seperti Magelang, Yogyakarta, Bali, dan Surabaya. Dalam kunjungan tersebut, Ansel Prince melakukan roadshow promo lagu terbaru. Dalam harapannya, lagu-lagu yang dibawakan Ansel Prince bisa lebih dikenal di telinga masyarakat. Tak hanya itu saja, sampai saat ini Ansel Prince mengaku sudah memiliki 15 lagu yang ia tulis sendiri bersama sang ayah, Sony Andy Gunawan. Ayah dari Ansel Prince, Sony Andy Gunawan, mengungkapkan bahwa karir musik anaknya tersebut berawal pada tahun 2020 lalu. Diketahui jika lagu Ansel Prince sendiri merupakan lagu dengan lirik berbahasa Indonesia dan Inggris yang bertajuk seperti My Dream, Get It Back, Floating, Look At My Room, Legacy, The Ball Mungu, serta Friends yang ia tampilkan saat audisi Indonesia's Got Talent. Ansel Prince sendiri telah memiliki banyak penggemar karena keunikan serta kepiawaiannya ngerap di usia muda.